dam cio hna maw? 2025 Sikpar 21 thawngpang thar ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mang Ṭhabor ka si. GTRO Idol ah winner a ngahmi Eric Van Bor Hnem cu Farrawn khuami nih sunglawi ngai in an don. Chinram Thantlang khuapi lak ṭhannak ding caah online in tlang a au i pa dohthlennak caah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Global Thantlang Relief Organization GTRO nih ram le miphun ca tiin GTRO Idol hlasak zuamnak an tuahmi ah pakhatnak winner a ngahmi Eric Van Bor Hnem cu November ni 20 ah khan Thantlang peng Farrawn khuami nih sunglawi ngai in an don kong tualchungmi nih Lungmali Post ah an chim. Eric Van Bor Hnem hi GTRO Idol hlasak zuamnak final ah i zuam ding in Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ah a kal i November ni 20 zing ah khan a chuahsemnak Farrawn khua ah a tlung tiah kan theih. Farrawn khua hi internet line a ṭhat tuk lo ruangah Eric Van Bor Hnem cu GTRO Idol hlasak zuamnak final ah i zuam ding in Aizawl khuapi ah a kal. November ni 20 zing ah khan a chuahsemnak Farrawn khua lei panh in a rak tlung i khua mino hna nih Tlanglo khualonh tiang mawṭaw in an don. Cun Eric Van Bor Hnem hringtu a pa nih natum pakhat, a pa le lei a pu nih vokthau pakhat, a nu le lei a pu nih vokthau pakhat, hringtu a nu le unau rual nih vokthau pakhat le Farrawn khuami US khuasa Pu Ṭial Cung Ling le Pu Cung Ling nih vokthau pakhat tiin a dihlak fonh natum pakhat le vokthau pali an thah i khuami dihlak Bawipa sin lunglawmh thlacamnak le rawldum ṭinak kan ngei kho hna tiah Farrawn khuami upa pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Cu pinah November ni 20 zan ah khan stage show tuah in sunglawi ngai in caan an hmang kho hna. GTRO Idol hlasak zuamnak ah pakhatnak winner a ngahmi Eric Van Bor Hnem cu Chinram Thantlang peng Farrawn khuami Pu Joshua le Pi Bawi Vel Sung hna i an fale pali lakah upa bik a si tiah kan theih. Tidim peng Thuklai khua ah SSPC nih convoy hnih an thlak i biakinn le sianginn tal in innlo cheukhat a hrawk. Chinram Tidim peng Thuklai khua ah November ni 20 zinglei suimilam 12 hnu ah khan SSPC ralkap nih cunglei in bomb voi hnih tiang an thlak ruangah biakinn le sianginn tal in tualchungmi umnak inn cheukhat le biaknak lei inn cheukhat a rawk kong tualchungmi nih an chim. Bomb an rak thlak hi zanṭim hnu ah a si. A voikhatnak hi zinglei suimilam 12 le 21 ah a si. Cun minute 10 hrawng a rauh hnu 12 le 22 ah voikhat an rak thlak ṭhan i a puahkeh thawng a thang ngaingai. Bomb puahkeh thawng ruangah kan inn zong aa hnin dih i innka pawl thlalangawng pawl zong aa hong dih. Cun kan camphiu zong an awng dih. Kan thinphang tuk i kan it kho ti hna lo, tiah tualchungmi nu pakhat nih a chim. Cu pinah Thuklai khua siangsangruun kulh chung i a ummi hall kholhnak khaan le rawlchuannak inn, AG biakinn, AG section zung cheukhat le tualchungmi umnak inn cheukhat zong a rawk nain nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo. Thuklai khua cu Tidim peng chung i a ummi khua lakah khuangan pakhat a si i Myanmar cozah nih a liamcia 1925 kum ah khan siangniam run an rak pek. Cu hnu ah 1947 kum ah khan siangsang run an rak pekmi khua pakhat a si tiah kan theih. Tidim khuapi le Khaikam khuapi kal i a ummi SSPC ralkap, Falam khuapi le Webalah khuapi kar i a ummi SSPC ralkap pawl cu Chinram cozah ralkap kawlum pahnih le Chin Brotherhood chungtel CNDF, PDF Zoland nih i bawm in an kham hna i an kah hna tiah Chinram cozah sin in theih a si. Cu pinah Taingen khua i umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl zong November ni 17 ah khan Taingen khua chuahnak pawngah Chinram cozah ralkap hna nih an kah hna i. SSPC ralkap lei a thimi ruak panga zong Chinram cozah ralkap hna nih an hmuh tiah ralhmai phunglaknak hrampi nih Lungmali Post ah a chim. Mizoram ah Myanmar rammi pahnih sinin rithaisii tam ngai an tlaih ṭhan. Mizoram ramkulh Aizawl pengkomh Siling le Tuirial khuakar ah Excise and Narcotic Department le BSF fon nih Myanmar rammi pahnih sinin rithaisii methamphetamine le bingrang tam ngai an tlaih kong theih a si. November ni 19 ah Excise Department le BSF fon nih Siling le Tuirial khuakar i chekhlatnak an tuah lio ah scooter motorcycle pakhat cu an lunghrinh caah chekhlatnak an tuah i kg 14 leng a ritmi rithaisii methamphetamine le kg 707 a ritmi bingrang an Rupi 26,000 lengman he an tlaihmi hna scooter motorcycle a khaltu pa le a hnu i aa citmi pa hi Myanmar rammi an si i phungning tein dantatnak pek dingah Excise Department le BSF fon nih Mizoram palik sakhan ah an ap hna tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. NUG ramdang lei vunci le Australia ramdang lei vunci tonbiaruahnak an ngei. Myanmar ram in NUG cozah ramdang lei vunci a simi Daw Zin Ma Aung le Australia ram in ramdang lei vunci a simi Penny Wong cu November ni 17 ah khan Australia ram Canberra ah tonbiaruahnak an ngeih kong NUG cozah nih November ni 20 ah an thanh. Cu tonbiaruahnak ahcun Myanmar ram kong fiang tein an i ceihmai i atu lio Myanmar ram dirhmun, minung hawi chung zawnruahnak he bawmhnak a herhmi pawl le remdaihnak kong zong an i ceihmai. NUG cozah in ramdang lei vunci Daw Zin Ma Aung nih cun Myanmar ram chung i democracy kong kan cawlcangh ning le a ṭhanchonak ding, tualchungmi hna humhim ding le ramkip sin in bawmhnak an hmuh khawh nakhnga Australia ramdang lei vunci Penny Wong cu a chim tiah NUG cozah nih an langhter. Cu pinah SSPC ralkap nih an nawlngeihnak caan sauhter an duh ruangah zeibantuk rianṭuan an i timhmi hmanh cohlan lo ding le NUG cozah nih mizapi duhmi federal democracy ramkomh a chuah khawh nakhnga biatak tein an i zuam cuahmah kong zong a chim. Cun Australia cozah nih vawleicung nuhrin covo kong biatak tein a dirpimi cungah aa lawmh kong zong a chim tiah NUG cozah nih an thanhmi ah an langhter. Malaysia ah Myanmar rammi 170 leng tal in ramdangmi 460 leng tlaih an tong ṭhan. Malaysia Pahang ramkulh Cameron Highlight ah Myanmar rammi 175 tal in ramdangmi 468 cu Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih hna kong Malaysia Myanmar Association MMA nih an thanh. November ni 20 ah khan Cameron Highlight ah Malaysia nawlngeitu pawl nih ramdangmi 1886 cu chekhlatnak an tuah hna i hngalhpinak catlap zeihmanh a ngei lomi ramdangmi 468 an tlaih hna. Cu chungah Myanmar rammi 175 zong an i tel ve tiah theih a si. Tualchungmi hna nih report an tuah ruangah Malaysia nawlngeitu pawl nih chawletnak in building pawl rianṭuannak hmun pawl, mehhang le thingthei zuarnak hmun pawl cu chekhlatnak an tuah i atu bantuk in hngalhpinak catlap zeihmanh a ngei lomi ramdangmi an tlaih hna hi a si tiah Immigration zung in ṭuanvo ngeitu Datuk Zakaria Shaban nih a chim. Tlaih a tongmi hna cu Myanmar rammi 175, Bangladesh rammi 174, Indonesia rammi 27 le Nepal rammi 20 tal in an dihlak fonh ramdangmi 468 an si tiah Malaysia Myanmar Association MMA nih an langhter. November a zarhhnihnak chungah mizapi sin i aa fonhmi le tlaihkhihmi SSPC chungtel 100 leng an si. Tukum 2025 November thla a zarhhnihnak chung lawngah mizapi sin i aa fonhmi le dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaihmi hna An dihlak fonh SSPC ralkap chungtel 109 an si, tiah People Goal nih November ni 20 ah an thanh. Hi zarhkhat chung lawngah hin hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap le an kuttang palik Pyusawṭhi Pyitusit in minung 30 cu mizapi sin ah an i fonh i minung 79 cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaih hna. Mizapi sin i aa fonhmi hna cu SSPC ralkap 29 le palik khat tiin minung 30 an si. Cu chungah SSPC ralkap pali hi hramhram in ralkap ah luhter a tongmi an si. Cu pinah dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaihmi hna SSPC ralkap chungtel 79 chung zongah hramhram in ralkap ah luhter a tongmi minung pali an i tel i an tlaihmi hna an tam biknak hmun cu Tanintari ramṭhen ah a si. Atu i kan langhtermi hi People Goal nih kan si khawh chungin kan khawmhmi cazin a si i ralram ah atu nakin tlaihkhihmi le mizapi sinah aa fonhmi an tam deuh kho. Tukum 2025 January thla thawk in November thla a zarhlinak tiang ah mizapi sin i aa fonhmi le dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaihmi hna SSPC ralkap chungtel 2386 an si tiah People Goal nih an thanhmi ah an langhter chih. Nazuam peng kahdohnak ah SSPC 15 an thi, PDF panga an nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Ngazum peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna caah SSPC ralkap 15 an thi i PDF ralkap panga nih ram le miphun caah an nunnak an pek kong Red Dragon Guerrilla Force Michian in ṭuanvo ngeitu nih November ni 20 ah a chim. November ni 17 zinglei suimilam 8 le minute 3 hrawng ah khan Ngazuan peng Myota khua SSPC palik sakhan in Thanang peng khua lei ah rallam sial in a chuakmi SSPC ralkap thazaang 30 hrawng cu Red Dragon Guerrilla Force Minchian le ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap 15 an thi i PDF ralkap panga nih ram le miphun caah an nunnak an pek. SSPC ralkap lei in a thimi le hliam a tuarmi an tam ngai caah ralkap thazaang an rak chap ṭhan i kanmah lei hnu kan pil kar ah an minung pawl cu mawṭaw in an rak lak hna. SSPC ralkap sinin hriamnam kan lakmi a um lo tiah Red Dragon Guerrilla Force Minchian in ṭuanvo ngeitu Kotan nih a chim. Palaw peng kahdohnak ah SSPC ralkap thimi an tam. Meithal zun ruk an lak. Tanintari ramṭhen Palaw peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i SSPC ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai pinah meithal zun ruk an lak chih kong Karen National Union KNU nih November ni 19 zan ah an thanh. November ni 18 ah Palaw peng Palaw khuakomh chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl cu Karen National Defense Organization KNDO Battalion 7 le ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi an tam caah SSPC ralkap pawl sinin MA1 zun li, MA3 zun hnih le hriamnam dang zeimawzat zong KNDO ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah KNU nih a langhter. Cu pinah September ni 8 zongah khan Palaw peng Thamimasa khua ah hrambunhmi Khalaya 280 Battalion, Amata 309 le number 12 ralkap training sianginn in SSPC ralkap thazaang 400 hrawng nih hmun an khuarnak sakhan zong Karen National Liberation Army KNLA, Karen National Defense Organization KNDO Battalion 7 le Ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia August ni 17 zongah khan Palaw peng Angpu khuakom i hrambunhmi Khalaya 285 Battalion in SSPC ralkap pawl nih umhmun an khuarnak Tamain tlang sakhan cu KNDO le KNO i ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i SSPC ralkap pawl cu sakhan chuahtak in an zaam dih tiah Karen National Union KNU nih an thanhmi ah an langhter. Gangaw le Tabeicin peng ah SSPC nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi pathum an nunnak a liam. November ni 18 zan suimilam 9:49 hrawng in Magway ramṭhen Gangaw peng chaklei Ṭaungkhiyang khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb pahnih an thlak ruangah tualchung mi pakhat a nunnak a liam i minung pasarih nih hliamhma an tuar kong theih si. Inn 400 leng a umnak Ṭaungkhiyang khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah khualchung mi pa pakhat a nunnak a liam i pa panga le nu pahnih tiin minung pasarih nih hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi minung pasarih chungah hin minung pathum hi an hliamhma a fak ngai. Cun caw pariat tal in inn zawt saṭil zeimawzat zong an thi i umnak inn tam ngai zong a rawk tiah Yawalin ṭan ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in November ni 19 zanlei suimilam 4:15 hrawng ah khan Mandalay ramṭhen Tabeihcin peng Lapanpiang khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah umnak inn tam ngai an hrawk. Cu pinah tualchung mi pahnih an nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah Mandalay PDF nih an thanh. Mengpeng ah SSPC nih bomb an thlak i ngakchia pathum tel in tualchung mi panga an nunnak a liam. Magway ramṭhen Myaing Kanchi khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah ngakchia pathum tel in tualchung mi panga an nunnak a liam i minung 20 hrawng nih hliamhma an tuar kong tualchung mi nih an chim. November ni 20 zinglei ah Minchiam peng Kanchi khua ah Meithal Air Force in a kaimi SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng pakhat in bomb an thlak ruangah umnak inn pasarih a rawk pinah innchung i aa hngilh liomi ngakchia pathum tel in tualchung mi panga an nunnak a liam i minung 20 nih hliamhma an tuar tiah theih si. Cu pinah October thla dongh lei khan Mengpeng chungah SSPC ralkap pawl rallam sial in an lut i tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna. An zaamnak hmun ah kum 91 tarpa pakhat, kum 90 tarnu pakhat le kum 61 tarnu nu pakhat tiin kum upa cangmi minung pathum cu kik nih a tlaih hna i sii-ai chambau ruangah an nunnak a liam tiah Mengpeng Pakapha nih an thanh. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.